يا حبيبي يا محمد الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع أوليائك مشارق الأرض ومغاربها خصوصا إلى روح أمنا سيدي خديجة وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان سيدنا علي بن أبي طالب إلى سيدنا الإمام حسن والحسين وإلى الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى روح الشيخ الإمام زنيد البغدادي وإلى روح الإمام أبو حنيفة مالك الشافعي أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام الحسن الأشعري أبو منصور الماتريدي وإلى روح حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح الإمام السنوسي وإلى روح الإمام الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلبين البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد ابن عمر البنتني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شرواني عبدا بنجل البنجري سلمان مولي والشيخ محمد ساني والشيخ محمد ترميز صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ محمد نافس البنجري والشيخ عبد الصمد البنجري والشيخ محمد عبد الحميد البنجري عبد الله صالح شعراني عاد ولا روح الشيخ محمد زين الدين بن محمد جميع مشايخنا معلمنا واستاذنا بين أمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal 'abidin wa dahrat dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun fattaqullaha mastata'tum wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa atlabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan berjamaah kita, berkumpul kita, beriktikaf kita di dalam ini masjid
senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah bihaulillah wa quwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita melanjutkan kajian kita, belajar kandungan isi kitab Sirajul Huda pada menyatakan akidah ahlu taqwa, akidah ahlu sunnah wal jamaah di halaman 12. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid daraini amin. Fahadhihi sittu sifat al-aula nafsiyah wa hiyal wujud wal khamsah ba'daha salbiyah. Maka inilah 6 sifat. Yang pertama daripadanya sifat nafsiyah. Apa itu sifat nafsiyah? Sifat nafsiyah yaitu wujud, dan hakikat sifat nafsiyah itu yaitu barang nang tiada tarupa zat dengan tiadanya, kada tarupa zat dengan kadadanya. Nah, ini hakikat sifat nafsiyah, kada tarupa zat dengan kadadanya. Kadadata gambar bahasa kita. Nah, zat itu kadadanya tuh kadata gambar. Ini hakikat sifat nafsiyah. Maka tiada bagi Allah Ta'ala sifat nafsiyah melainkan wujud. Karena kadata gambar, kadata rupa, zat itu kadadanya. Maka ujar sidin, kadada bagi Allah Ta'ala sifat nafsiyah melainkan wujud. Wujud sebuting ini pang, nah, sebuting wujud nih aja. Jadi bila sifat nafsiyah lawan Allah Ta'ala sebuting aja wujud. Dan yang 5 kemudian tadi kan situ sifat 6 sifat tadi. Nah, yang pertama sifat nafsiyah yaitu wujud. Hakikat sifat nafsiyah tadi barang nang kada tarupa zat dengan kadadanya, kada tagambar zat dengan kadadanya. Nah, maka sebuting aja. Nah, maka kadada bagi Allah Ta'ala sifat nafsiyah melainkan zat, melainkan wujud aja. Jadi wujud depan sebuting sifat nafsiyah, kada 2 kada 3 toh. Karena hakikatnya tadi kada tarupa zat dengan tiadanya, kadadanya. Artinya kada tagambar dalam benak pikiran kita, dalam hati kita akan ketiadaannya zat tadi. Nah,
Dan ini sebuting aja sifat nafsiyah ini lawan Allah, yaitu wujud. Nang limanya nang mana sifat selanjutnya? Maka tadi disebut 6 sifat. Nang pertama nafsiyah. Nah, wal khamsah ba'daha, dan nang 5 sesudahnya itu salbiyah. Nah, jadi nang 5 imbahnya ini disebut salbiyah. Jadi nang 5 sifat ini dinamakan dia salbiyah. Apa makna salbiyah? Maknanya salbiyah itu nafi. Jadi makna salbiyah itu apa aja? Nafi. Nah, kadada biasa kita. Karena bahwasanya ditafsir orang nih salbiyah nih teh. Nah, apa orang mentafsir dengan nafi? Karena orang ini mentafsirkan salbiyah itu nafi, kadada. Nah, karena bermula kidam itu maknanya tiada bepermulaan bagi wujud. Kan salbiyah ti 5 sifatnya: kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat. Nah, 5 nih tadi nang sebutingnya adalah nafsiyah, wujud aja. Salbiyahnya 5, kidam. Nah, tafsirnya orang mentafsirkan salbiyah ini nafi, kadada. Nah, apanya dari kenang kadada? Nah, cobalah kita pahami baik-baik. Bermula kidam. Kidam itu maknanya kada permulaan bagi wujud. Kadada pamulaan bagi wujud, bagi ada nih, ada zat tadi. Dan baka itu maknanya tiada kesudahan bagi wujud. Maka kadada terus maknanya nih, tiada kesudahan bagi wujud, itu ngarannya baka. Nah, ujar artinya, munnya artinya gitu, tahu kita arti baka nih tuh abadi, tarusan. Nah tafsirannya tadi kan nafi, orang mentafsirkan sifat salbiyah ini nafi, tiada. Nah, nang kayak kidam. Nah, makna kidam tuh tafsirannya nang apa? Jadi kidam itu ujar sidin. Nah, tafsirannya makna kidam yang itu disambatakan udah sidin. Nah, nangaran kidam. Jadi nang 5 tadi salah satunya kidam. Maknanya kadada, tiada permulaan wujudnya. Nah, jadi kadada pamulaan bagi wujudnya itu kidam. Nah, baka pulang napa maknanya? Kadada kasudahan bagi wujud, bagi zat nang wujud ini kadada kasudahannya, itu ngarannya baka, tiada. Makanya tadi maknanya nafi, tiada. Nah, dan mukhalafah lil hawadis itu maknanya tiada bersamaan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu atau yang baru. Tiada bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baru. Maka maknanya nafi juga, tiada juga. Dan qiyamuhu ta'ala binafsih, arti qiyamuhu ta'ala binafsih itu berdiri dengan sendirinya.
Ada mukhalafah lil hawadis itu artinya menyalahi akan Allah Ta'ala bagi nang baharu. Maka tadi tiada tarupa, nah maknanya nih tiada bersamaan Allah Ta'ala bagi segala nang baharu. Ini maknanya mukhalafah lil hawadis. Namun artinya tadi kayak itu. Jadi arti dan makna itu berbeda. Nah, mun artinya tuh tunggal butingan, tunggal kalimat ada artinya. Mun makna nang dikandung oleh nah kalimat nang itu. Dan sedangkan qiyamu ta'ala binafsih itu maknanya tiada berkehendak kepada zat tempat berdiri dan tiada berkehendak kepada yang menjadikan. Ini makna qiyamuhu ta'ala binafsih. Kada bakahandak sidin nih kada bak zat ini nih kada bakahandak lawan tempat berdiri. Zat wujud Allah ini nah kada berkehendak kepada yang menjadikan. Kada berkehendak pada tempat berdiri, kada berkehendak nah kepada yang menjadikannya. Maka inya bersifat qiyamuhu binafsih. Arti qiyamuhu binafsih berdiri sendirinya. Maka maknanya qiyamuhu binafsih ini tiada berkehendak kepada tempat. Jadi amun ada orang mengajarakan masalah iktikad Allah Ta'ala itu bertempat, apalagi mereka beranggapan bahwasanya Tuhan itu misalnya istiwa di aras, ini sudah bertentangan dengan kajian qiyamuhu ta'ala binafsih. Berarti orang ini kada paham makna qiyamuhu ta'ala binafsih. Bisa kada paham atau kada belajar. Amun inya belajar saja, menuntut saja ilmu kajian sifat 20 ahlu sunnah wal jamaah, inya pasti belajar akan sifat Allah yang disebut qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka ini masuk dalam sifat salbiyah. Hakikat salbiyah tadi adalah nafi. Arti nafi itu tiada. Maka mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis qiyamuhu ta'ala binafsih. Maka Tuhan makna qiyamuhu ta'ala binafsih nih, Allah Ta'ala kada bahajat lawan tempat. Kalau sidin kada bahajat dengan tempat, ada lagi pemikiran-pemikiran yang menyebutkan atau beranggapan Tuhan di aras, Tuhan di kursi, adalah Tuhan di langit. Karena inya kada belajar akan ini, maka inya berpahaman Tuhan di atas sana. Nah ini merusak iktikad keyakinan. Maka bila iktikad keyakinan rusak, sebaik apapun ibadah orang itu, orang ini sembahyang kada lingkah waktu, arti kada lingkah waktu kada pernah tertinggal sembahyang fardu. Sembahyang sunatnya inya gawe, Quran hafal, hadis-hadis hafal, paribasanya nih. Sembahyang kada tertinggal, puasa Ramadan kada tertinggal, bajakat kada tertinggal, bahaji kada tertinggal, baumrah kada tertinggal, beramal-amal saleh banyak. Salah iktikadnya nih ini nah.
masih dihukumkan kafir orang ini. Bila inya kafir masih orang ini karena etikatnya salah, tidak ada artinya amal ibadahnya tadi. Ngaran kada ada artinya, kada jadi ngapa-ngapa, jadi pahala kada, hilang sabarataan, kada bernilai, etikat salah. Ayo, mana pentingnya yo ngaji masalah sembahyang, ngaji masalah zakat, ngaji masalah puasa, ngaji masalah haji, ngaji masalah amal-amal nang lain, tapi mengabaikan ngaji ilmu etikat ini. Maka setan harap benar membisiki bepenyawa berhimah-himat mengaji ilmu usuluddin, ilmu tauhid, ilmu etikat. Paling lain banyak lagi yang perlu ikam kaji, sembahyang ikam kaji, puasa ikam kaji, zakat ikam kaji, haji ikam kaji, umrah ikam kaji. Selibas saja kan belajar etikat itu, akhirnya beranggapan Tuhan di atas betampat. Ayo kita kadusah manu orang menyambat orang ini kadusah, perhatikan etikat kita nih, nah selamat kada, bujur kada. Apakah aku selama ini beranggapan Tuhan itu betampat? Berarti aku kada benar makrifat dengan sifat qiyamuhu ta'ala binafsi. Tuhan di sana madahkan. Tuhan kada tiada berhajat tempat. Tuhan kada bertempat. Ini orang paham makna qiyamuhu binafsi. Dan tiada berhajat kepada orang yang menjadikan dia. Sidin kada berkehendak kepada tempat, kada berkehendak kepada yang menjadikan sidin. Ini makna qiyamuhu ta'ala binafsi. Bukan artinya, namun artinya tadi berdiri dengan sendirinya. Maka bila berdiri dengan sendirinya, inya kada bahajat dengan tempat, inya kada bahajat kepada orang yang menjadikannya. Ini hakikat makna sifat qiyamuhu ta'ala binafsi. Ayo ja ajaran orang tuh sebagus apapun, apabila kajian etikatnya, kajian masalah tauhidnya, nah nya biasanya orang-orang nangka itu tuh lah, nang bakayakinan nang Tuhan di atasnya tuh toh, itu kajian tauhidnya tuh tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah tuh biasanya kajiannya ini. Kadusah dibaca nih to, kadusah didengari nih itu, kadusah ditonton nih itu. Ikam tuh munnya kada ahli juga ujar guru, kada ahli ilmu alat, kada ahli mantik balagahnya, kada ahli bahasanya, kadusahan nuntun nangkaka itu anu jar nyaman jar ikhtilaf, anu jar bisa membeda-bedakan, membanding-bandingkan seorang tuh nanti celobok kena. Maka rancak benar kalau guru madahi kada usaha betonton-tonton TV rojak ini toh, betonton-tonton YouTube nang kontennya nang salah nih itu. Kita sudah ada pegangan kitab-kitab nang disusun oleh ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah, itu aja sudah. Ngapa-ngapa nang diajarkan guru-guru kita tuh iya tuh sudah. Jangan umpatan kajian-kajian nang hanyar dan ini inya orang ahlu sunnah wal jamaah ini nang memerdekakan negara Republik Indonesia ini tahu leh. Lain-lain orang nang hantu banyu ini pang sudah merdeka Indonesia bagus, sudah rukun, sudah etikat mereka bagus, sudah cara beragama mereka bagus, sudah datang kelompok-kelompok pengacau ini hendak menghancurkan bangsa negara kita ini. Nah, hendak dihancurkannya
dalamnya ini orang kafir wara tahu lah. Dimudalinya sudah bagus negara kita nangka ini. Coba lihat jamaah kelompok-kelompok bahari, itulah organisasi bahari, NO, Muhammadiyah, Al-Wasliyah, adem ayem berjalan masing-masing untuk memperkokoh bangsa ini. Ini orang ahlu sunnah wal jamaah barataan. Lahirti saudara kita buat jamaah tablik itu bagus, rukun aja. Kada ada berkelis sebab tantangan tuh kada ada. Ada sebagian beberapa kelompok-kelompok nih mengatasnamakan agama, menyalahkan saudaranya yang sudah sekian turun temurun mengajarkan akan akidah ahlu sunnah wal jamaah, mengajarkan akan syariat Islam sesuai dengan kultur budaya yang ada di sini. Islam itu agama universal, di mana saja bisa masuk. Negara kita ini hanya tadahulu Islam, memang tadahulu Islam, tapi Islam itu bisa memasuki lini negara manapun. Nah, lalu orang-orang Islam Indonesia ini mereka mempraktikkan akan syariat agama, mereka menjalankan akan aturan-aturan agama sesuai dengan apa yang diajarkan oleh kaum salafus saleh dahulu. Jadi kada merusak, kada mau bersinggungan, itulah kada mau bersinggungan itu dengan budaya, kada mau bersinggungan, berseberangan kada mau juga. Makanya dikemas. Coba kita lihat sejarah ini, bahkan mereka ini meniadakan sejarah nang dipupuk, nang dibangun, nang mencetuskan ajaran Islam di negara kita ini. Belum ada lagi negara kita ini. Itu kita sepakat sudah, ulama kita ini sepakat, ahli sejarah pun sepakat menyebutkan ini diperakarsai oleh 9 wali. Datang nang ini memadahkan kedada 9 wali itu fiktif aja, dongeng aja, harapnya manusia ini. Manusia ini harap benar. Nang kaya ikam itu kada lahir di negara nang tercinta ini. Kaidah tuh ikam datang di mana belajar Islam. Durhakanya nih manusia ini. Demi dunia, demi pangkat, demi jabatan, demi kedudukan, demi popularitas, hakun diperalat orang untuk napa ma'adu domba sesama orang Islam. Lalu katuju benar bid'ahkan orang, mensyirikakan orang, mengkapirakan orang, katuju benar. Ini memang tujuannya nangka ini supaya umat Islam tuh berkelahi. Tapi orang-orang nang menolong agama Allah memang karena Allah, bukan karena nang lain. Kalau panghendak ini hendak itu kada. In tansurullah yansurukum. Bila kalian menolong agama Allah, pasti Allah menolong. Jangan umpatan nang itu tuh habis saya sudah. Kalau kena ikam mati ditahlilin orang kada, dibacakan yasin orang kada, didoakan orang kada, dihauli orang kada, ditalkin orang kada, mati sama matinya aja apa kabar? Anak-anak kayak ini umpatan lah kelompokan itu. Jangan. Nah, maka bila anggapan nangka ini sebagus apapun ibadahnya, kada ada nilai di sisi Allah. Sebaik apapun ibadahnya, kada diterima, iktikat salah. Amun ujar guru bahari, maka guru bahari malajari nang
ingatakan ganang bujur-bujur nang lah. Kalau ikam nangai jihidin tas salah masalah sembahyang, ikam tas salah masalah puasa, ikam tas salah masalah bajakat, ikam tas salah masalah bahaji, ikam tas salah masalah baumrah, ikam tas salah masalah syariah aja. Andai juga ikam tunah tas salah tadilah dimasukkan Tuhan karena ke dalam neraka, itu nangai jisidin kada salawasan aja tuh ikam di neraka. Suatu saat ikam keluar aja karena dosa tak salah di dalam syariat ini. Nah, lambat laun bilinya habis sudah dosa neng itu dalam siksa di neraka, keluar aja tuh jidin ikam pada neraka. Tapi nangai jisidin amun ikam tak salah iktikat, ikam tak salah keyakinan, ikam iktikat ikam tak salah keyakinan, ikam tak salah mengenai Allah nih, sebaik apapun ibadah ikam jisidin, walaupun ikam Quran hafal jisidin, Quran ikam hafal, bahaji ikam puluhan kali, puasa Ramadan kada tinggal, bahaji ikam nu berapa kali, bersedekah rajin ikam, bajakat kada bisa lumbus, sembahyang kada bisa pagat, amal-amal nang lain banyak dilakukan, tapi iktikat ikam salah, neraka aja sidin kada bakal luaran. Ayo, maka mengaji neng ini penting banget, penting bener mengaji ini, lebih penting daripada kajian yang lain. Amalakan pulang tahu diamalakan. Berarti Allah Ta'ala bersifat qiyamu ta'ala binafsih. Kayak apa? Tidak ada lagi jasidin dalam pikiranku, tergambar dalam hatiku Allah Ta'ala tu betampat, Allah Ta'ala tu bahajat lawan nang menjadiakan sidin. Kada ada lagi jasidin tergambar. Hakul yakin aku sidin ada sendirinya. Nang di mapa ada sendirinya, wallahu alam, unda sarahkan lawan Allah. Tik. Apalagi dibahas-bahas. Oh ini banggapan Tuhan di atas. Nah, Cak Muhammad dah. Dan makna Allah Ta'ala bersifat wahdaniyah, maknanya, makna wahdaniyah itulah arti wahdaniyah itu asa. Amun maknanya wahdaniyah adalah tiada berbilang, itu maknanya. Amun artinya asa wahdaniyah tuh, amun maknanya kada berbilang, ini maknanya. Berarti sudah pas 6 sifat nih. Maka ujar sidin dan dipahamkan daripada segala barang nang tersebut itu bahwasanya nang dikehendaki dengan keadaannya segala sifat nang tersebut itu bahwasanya sifat salbiyah itu menafikan barang nang kada layak dengan zat. Sekali lagi, sifat salbiyah itu menafikan barang nang kada layak nah dengan zat. Ini dipahamkan dari nang tersebut nih, nang disebut sifat salbiyah nih. Sifat salbiyah nih itu ujar sidin menafikan, meniadakan barang nang kada layak dengan zat. Bukan nafi daripada zat, bukan nafi daripada zat, hanyalah ia sifat bagi zat. Paham leh? Sekali lagi guru mau ulangi, sifat salbiyah itu menafikan barang nang kada layak dengan zat.
menapikan barang nang kada layak dengan zat. Bukan iya salbiyah itu nafi daripada zat. Kan tadi menafikan, bukan menafikan tuh meniadakan barang nang kada layak kepada zat. Bukan ujar sidin iya salbiyah itu nafi daripada zat. Bukan salbiyah itu tiada pada zat. Paham lah? Tadi menafikan nang kada layak disandarkan kepada zat, menafikan nang kada layak kepada zat, bukan menafikan akan zat. Nah, lain menafikan, bukan menafikan daripada zat. Lain nafi daripada zat, lain tiada daripada zat. Nah, kenapa? Hanyalah ia sifat bagi zat. Salbiyah ini sifat bagi zat. Nah, sifat bagi zat, bukan ia nafi daripada zat, bukan nafi. Nah, bahasa kita bukan kadada. Nah, bukan ia nafi, bukan ia tiada daripada zat. Jadi sifat salbiyah ini bukan tiada pada zat, tapi hanyalah ia sifat bagi zat. Summa yajibu lahu ta'ala sab'a sifat tusamma sifatul ma'ani. Kemudian pula wajib, napa wajib? Baginya Allah Ta'ala 7 sifat yang dinamakan sekaliannya sifat ma'ani. Maka telah didahulukan oleh musannif akan sifat salbiyah atas segala sifat ma'ani, karena bahwasanya segala sifat salbiyah itu dengan dia nyata bersih Tuhan. Kenapa mati sifat salbiyah ini didahulukan daripada sifat ma'ani maknawiyah? Karena dengan sifat salbiyah ini nyata bersih Tuhan tuh. Makanya salbiyah berdahulu disebutakan supaya nyata kesucian kebersihan tuh Tuhan. Mun nyata kebersihannya disifatilah ini dengan sifat ma'ani berat iradat ilmuha hayat. Nah, ini musannif menyebutakan. Nah, lalu ujar sidin, nah, dengan segala sifat salbiyah ini, nah, dengan dia nyata bersih Tuhan daripada segala barang nang kada layak dengan dia, dan segala sifat ma'ani itu dengan dia nyata kesempurnaan Allah Ta'ala. Nah, jadi dengan sifat salbiyah ini badahulu lah, ini nyata kebersihan Allah dari sifat nang kada layak disandarkan lawan sidin. Nyata kebersihan Allah dengan sesuatu nang kada layak disandarkan lawan sidin. Dan sifat ma'ani adalah sifat kesempurnaan. Nyatakan dulu kebersihannya dari nang kada layak lawan Tuhan tadi, hanya rinya bersifat kesempurnaan. Mun belum nyata kebersihannya dulu, kada kawa nyata sifat kesempurnaannya. Nyata ke sifat kesempurnaannya itu karena kebersihannya sudah nyata. Nah, inilah kenapa musannif mendahulukan sebutan sifat salbiyah, hanya sifat ma'ani. Karena sifat salbiyah tadi, nah, itu sudah membersihkan, sedangkan sifat ma'ani itu sifat kesempurnaan. Nah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, ini sifat kesempurnaan.
Nah, sifat kesempurnaan. Mun sudah nyata tadi, nah nyata bersih Tuhan pada segala nang kada layak dengan dia. Nah, hanya sifat kesempurnaan nyata lawan Allah Ta'ala, maka membersihkan dia daripada barang nang kada layak itu terdahulu pada urip daripada dihiaskan dengan segala kesempurnaan. Bandingnya seorang manusia nih, bandingnya aja sih Den, bandingannya nih, ada seorang manusia tidak berhias ia dengan sebaik-baik pakaiannya, melainkan kemudian daripada membersihkan dirinya daripada daki. Yalah, manusia tuh kada berpakaian sebagus-bagus pakaian, amun awaknya kada bersih. Jadi bersih dulu awaknya, hanyar inya berpakaian yang sebaik-baik pakaian. Kita nih lah, mun awak riget bapa jua betapeh, mun awak riget bapa jua baju, bapa jua kopiah. Nah, maka berdahulu membersihi awak dari daki dulu, mandi dulu, imbahnya ayu ja pakai baju, pakai kopiah, pakai sorban, pakai tapih. Ini mun sudah bersih, maka itu jasidin bandingnya. Dan dinyatakan pula oleh musannif dengan wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat ma'ani di sini, padahal telah dipahamkan wajibnya pada katanya pama yajibu li maulana zalla wa azza isruna sifat, karena ditolakakan dengan dia akan sebagai tolak nang nyata atas segala mu'tajilah nang menapikan akan segala sifat ma'ani. Jadi kada kawa diumpati etikat pahaman orang mu'tajilah ini menapikan, meniadakan sifat ma'ani lawan Allah. Sifat kesempurnaan Allah nina ditiadakan oleh orang mu'tajilah. Maka jangan diumpati ini. Mu'tajilah ini banyak firqahnya lah. Nah, banyak firqahnya orang mu'tajilah ini. Yang menafikan akan segala sifat ma'ani orang mu'tajilah dan keadaan segala sifat ma'ani itu 7 atas jalan kebanyakan segala ulama Asy'ariyah. Jadi pengikut Imam Asy'ari, yakni segala orang yang mengikut bagi Syekh Abdul Hasan Asy'ari, bersalahan bagi segala ulama Maturidiyah yang segala orang yang mengikut akan Abi Mansur Maturidi, maka bahwasanya segala mereka itu berkata dengan sabit satu sifat yang bernama takwin pada Allah Ta'ala, artinya menjadikan. Maka adalah satu sifat nang wujudiyah nang kadim, berdiri dengan zat dengan dia, ma'ada akan dan maniada akan, ialah nang dikehendaki pada segala mereka itu dengan sifat af'al. Maka berkata mereka itu, jika ta'alluq takwin itu dengan menjadikan, dinamakan dia napa? Khaliq lah, khalaq. Nah, dan jika ta'alluq ia dengan memberi rezeki, dinamakan razik adalah. Nah, jadi rizqan memberi rezeki, nah khalqan maulah. Dan jika ta'alluq dia dengan menghidupakan, dinamakan ia ahya. Munsidin menghidupakan bangaran ahya aja dan lain daripada itu. Maka segala Asy'ariyah bermula segala sifat af'al itu ta'alluq bagi kudrat dan sebagai ta'alluq nang hakiki. Maka ta'alluq kudrat nang hakiki itu baharu, yakni wujud kemudian daripada tiada. Maka demikian ta'alluq itu dinamakan dia ta'alluq tanjizi hadas, serta barang yang lagi akan datang. Maka tiada pada zat Allah Ta'ala itu satu sifat nang kadim berdiri dengan dia bernama takwin. Hanyalah Allah Ta'ala berbekas pada menjadikan dan membinasakan dengan sifat kudratnya. Maka kaul Abul Hasan Asy'ari itu kaul mu'tamad. Nah, jadi kaul Abul Hasan Asy'ari inilah, ini amunnya kaul tadi. Nah,
Bismillah, minum dulu. Ini pamandiran aja, dua pendapat. Imam Abul Hasan Asy'ari lah, ini hanya 7 sifat ma'ani, sifat kesempurnaan ngarannya sifat ma'ani tadi. Nah sedangkan menurut Maturidi, Syekh Maturidi, Imam Maturidi, ini ada tambahan lagi sabuting sifat ngarannya takwin. Tetapi yang paling unggul tetap pendapat Imam Asy'ari. Kenapa? Karena takwin ini ya ta'alluq qudrat, ta'alluq qudrat iradat. Kita bulik dulu ke pengajian. Nah sifat 20 yang dikarang oleh Habib Usman Batawi. Di kajian kitab sifat 20 itu penghujungan, itu ta'alluq nih. Kalau inya hayat kadada ta'alluq kemana-mana. Nah kalau inya kudrat iradat itu ta'alluqnya nah litaksir, memberi bakas, ujar bahasa guru pasti jadi. Berarti ta'alluq kudrat iradat inilah yang disebut takwin tadi, menjadiakan. Nah ini yang lebih muktamad diperpegangi oleh para ulama, ini pendapat daripada Imam Abul Hasan Asy'ari. Sedangkan pendapat Imam Maturidi lah, ini menyebutkan ada satu sifat tadi, sifat takwin, menjadiakan. Kun payakun, nah disebutnya takwin, sifat menjadikan. Dan ini berdasarkan argumen, berdasarkan ujarkan sudut pandang dan pemahaman, ternyata yang lebih unggul adalah pendapat Imam Asy'ari. Sifat ma'ani ini 7 aja. Ada Abul Hasan Asy'ari tambah saoteng takwin, Imam Maturidi bertambah takwin. Nah ini khilafiyah aja lah. Tetapi kedua imam ini tetap ini pegangan kita, imam ikutan kita, orang ahlu sunnah wal jamaah. Nah dua imam ini Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, mereka ini dua tempat yang berbeda. Satu tempat di perkotaan, satu tempat di pelosok pedesaan. Jadi Imam Maturidi ini di pedesaan misalnya, sedangkan Imam Asy'ari ini di perkotaan. Semua menggunakan nalar rasio, yang mana di waktu itu aliran Mu'tazilah yang paling dominan. Nah Sidin beradu argumen Imam Asy'ari, maka Sidin mengarang banyak kitab-kitab mengenai i'tikad firqah-firqah ini di dalam kajian Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah mudah-mudahan sedikit kajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wahiyal qudrat, yaitu sifat ma'ani. insyaallah minggu depan apabila Allah panjangkan umur kita, sehatkan tubuh kita, kita kembali mengkaji kandungan isi kitab Sirajul Huda. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat. Mohon pian barataan musikum manapsi bitaqwallah. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah.
Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya